manúic beca beci bála, mogor de asé ustat nái. Ustat zettót nái, manúic de asé zar zar mone tar tar iccá loi soler. Kanun nái. Ruáingattú uore kanun wala manúic nái. Kiyór kanun? Islami kanun. Islami hotá maincór fottí zonor feçor bútore, amolor bútore táa foribó. Toi zehón nái, toi yá keén gorá forer? Añáráttu ziín golot óiye, yá tinnán golot, dhoóñr dhoóñr golot asé de, iín gorá foribó hámaká. Urdu Farsi niyalai féla foribó. Moloi, mane maiyafuaindóre moloi bana foribó. Baáre ham goríbolla no. Moloi ókkolore hoilé toratori baáror hotá hoó. Yá eçé zuggún Saudi Arobor mazé, mane mazé, bekkún maiyafuain foré yá no ni. Iín de asé hakiki no. Hakiki ówa foribó. Iín de rosomi foredde. Yá dekídde rosomi bekkún. Nuwas forer, undi bazu de asé, fúrar undi kusa loi zaibo, endilla loi bazu finde. Surgiyar nise, meçi bazer, ibá nuwas forar. Í rosomi nuwas fora. Hakiki no. Buijjó né hotá, báiyain? Zetodin niki maiyafuar bútore Islam no aiyé, hétodin foijjonto añára dukkót tákiyum, añárar manúic hóraf ói zaibói goi. Zetodin niki mouloviye de asé, Urdu Farsi niyalai félai, Bormís ar de Ingilíc fore, waz gorí fare, Bormísor mazé Ingilícot waz gorí fare, héndilla moulovi zetodin no niyole, etodin foijjonto añárar manúic iín uzu no óibo. Híin kiyólla fora forer, Bormís ar de Ingilíc kiyólla lager añáráttu? Bormís ar de Ingilíc lager de, añára de asé, gairko barator mazé. Añárar zibá raza asé, íba musolman no. Íba musolman no. Toi íbar musolman no óileyo, íbar hotá añáráttu, íbar hotá buzái zana foribó. Añáráttu fet koñrer, dhak koñrer, eén goijjé, eén óiye, bekkún buzái zana foribó. Añára buzái no zanir. Añára hínti moulovi ókkole añárar hotá yíanoré maárum gorí félaiye. Yíanoré fam di di, fam íba no niyoler maincóttu. Híin kiyólla añáráttu fora forer? Há? Yían hámaká añáráttu fora foredde Bormís ar de Ingilíc. Ingilíc fora foredde kiyólla? Añárar hókumot de asé zalem. Hókumot zalem óile añáráttu hoçé za forer, dái zai forer, decóttu dái zai forer. Honikka za forer. Toi hotá hían loiyaré de asé duniya bekkún soli faribá. Zeçé mone hoó zai faribá. Hotá yó hoi faribá, ar buzai faribá. Tarfore, mani de asé, añára tuáñra zodi no fari dile gór decót mazé, honó uggwá de asé Ingilíc aiccé, añáráttu buzái zana foribó, añárar endilla goijjé, endilla goijjé, endilla marer, endilla dórer, endilla kaçer. Ibá hattú gura foribó, moulovittú. Halal mozin. Toi, zodi farar góror bútore goille, hókumot góror bútore goille hattú zana foribó, hoi, beçittú zana foribó. Yíattú beçittú himmot aibó. Zettó Bormís zanibó, moulovi hotá zanibó, híba de asé, mani de asé, giya zani, giya himmot aibó, hotá hoité. Buijjó né? Toi híin añáráttu nái de etolla buli, yá de asé, tuñí Kuran Córif feçor bútore gólai dile yó, Kuran Córif maincóttu no gólibó. Hí foóila cúrut loti góla foittó. Amolnamar mazé óiye de híyaloti aste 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 maye cíkaitó. Amolnamar mazé íba góli zaito goi. Ó mare Allaye añárar maye hoiyé, bafe hoiyé, iín de asé, ei gorí no faribó, en óito. Yá naformani zedún asé, dhoóñr dhoóñr naformani, musolmanor bútore naformanir bútore añára ari naformani gorí de. Allar naforman. Ar arekkán añárar aijjó decór laik no ói añára. Meçi fonor laik añára aijjó no ói. Buijjó né? Meçilla kiyal añáráttu nái. Añáráttu de asé, zeçé za eçé hondilla duwá bát hái faillé. Nunu faní duwá bát hái ere, mane ruçor hañsat goi, foóror hañsat goi, burá hañsat goi, zeçé óibo neçi faillé ekkena gorí. Héddur, héddur amol. Añáráttu sóiyi gorí solibálla buli dec lagibó, meçi, meçi. Dec. Nizor dec ówa foribó. Híyan Allaye no der kiyólla, no der de aijjó, añárar lain no óiye de tolla. zobin yían Allar ó. Duniya yían Allar duniyai. Duniya yían Allar ó. Toi Allar mazé ki gorér? 210 bosór baade, 10 bosór óiban, 60 bosór óiban, mani asé, manúic uggwáre asé, zobin loi diyé. Íte sói sói hári firi hái, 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 háiye. Tar baade zettót mazé íbar hoiyat fúrai zaibói goi, tar baade tar zobin, tar beçi, tar fuain, tar thiañ, tar zedún sompotti asé bekkún sínai ni félaiye Allaye. Ín loi félaiye. Loi félai keén goijjé, ín ar zonore diyé. Ar zonore zettót diyé, hítare di saibó ín. Hítare saá de ki híte yó no zaner, hítattú loi félaibo. Hítattú loi félai ar zonore di saibó. Ar zonore di sai baade híte yó no zanile en en táibo de. Hámaha híyan buzí zana, buzí fara foribó. Zobin more yían diyé de Allaye kiyólla diyé? Zaga yían more ki diyé de kiyólla diyé? Duan yían diyé de kiyólla diyé? Ín buzí zana foribó. Zeduggún siz diyé añáráre, hín bekkún Allaye diyé de. Goru diyé, sóol diyé, fuain diyé, zaga diyé, zeduggún diyé, ín bekkún Allaye añáráre diyé de. Toi tuáñttú hoiyá zettót fúraibo bekkún ín loi félaibo. Toi hoóidde báiyain, onoráre hoóidde, hoóite de bicí hoóira. Moloi sábore hoóir, moloi sáb tará aijjó foijjonto íbar mazé nuaiyér. Mani maiyafuaindóre moloi banaibó de, híbar mazé nuaiyér. Mastor banaitó saár yá borabor. Yá borabor mastor banaitó saár de. Añáttu mastor no lager. Añáráttu mastor no lager, maiyafuain mastor no lager. Maiyafuain lager de, mani asé moloi. Maiyafuain moloi lager de. Fuain foráibolla, moloi maiyafuain. Modarasa mazé fuain foráibo de moloi. Iskulor mastor no, añáttu no lager. Toi añára zetodin niki inor mazé kéyal diyum, héttor mazé Allah razi óibo de, ar noóile Allah razi no óibo. Kiyólla goru moic háiwanor dóilla ói giyé de manúic. Goru moic háiwanor dóilla ói giyé de. En ottór mazé háiwan no bonibo né, en ottór mazé. Onorá gom gorí báfi só sai. Ín musolman age ané Ruáingga hoó de no ni. Ínottú córom forda asé né? RSO-ttú córom forda asé? RSO golar de ínottú córom forda, córom forda asé né? Dattu iccattú córom asé né? Dattu iccar héndilla háiya, beháiya manúic mui duniyar mazé fittimir kúno no dehóm. RSO hoó de íba dattu icca. Gonsong. Íte dattu icca gonsong. Íte to háiya asé né? Ar kemor mazé engori manúic marer de, engori kinnar de, ín córom asé né? Moloi ókkole de cúna, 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 cúna manúic loiyaré, 200 manúic loiyaré de fathi uggúa manúic de, ítarar to córom asé né? Moloi ókkole híin asé, hotá hoó de ín mazé córom asé né? Óre jihad soler, ítara eçé manúic de asé, fathi uggúa mazé uore manúic bekkún ikká raái di. Manúic óiye de amam. Amam manúic bekkún ikká ói giyói. Eçé moloi amam hodún nille moloi amam. Giya, Dilbang moidde asé, giya foóir banai de wa, giya banai de, imam banai de, Dilbang moidde. Ín to córom asé né? Zodi maye cíkka óito, hín honódin endilla ham no goittó. Mara cíkka de tolla. Bafe honó cíkai no fare, Islam bafe cíkai no fare, maye cíka foribó, mattú cíka foribó Islam. Buijjó né bái, añí bout hoóir, fottí din hoóir hotá, añí borabor hotá eçé, eçé zade. Guijja tuaile añárar halot, añárar faida hontú óibo de, añárar manúic keéngorí de asé uzu óibo de, keéngoríle de asé Allar uzu ruju óibo de, keéngoríle de asé Allar hókum Rosulor torika manibo de, híba zodi dour dile mar eçé. Híba dour dile mar eçé. Ma naçi. Ma naçi, anaçi maye ki cíkai faribo? Toi añára dec kiyólla no fari, añára dour dile Urdu moloi zoriya. Añára dec no faidde har zoriya hoó né, Urdu moloi zoriya. Tabbe hone banaiye de moloiye. Ín tabbe hone goijjé de moloiye, moloiye. Buijjó né hotá? Tuáñrattú ki buzó no hoi no farir. Tobbe zedún banaiyé decót, ín bekkún mouloviye banaiyé de. Keéngorí banaiyé de mouloviye? Tuñí keéngorí hoór, keéngorí mouloviye keéngorí tobbe banailó? Hé, zudi hoó de óile, mouloviye tobbe banaiyé de ki aññí tuáñrare hoói. Ó báiyain ókkol, aññí honó hárami gorí hoóidde noó iín. Onorá yó báfi soó. Zudi decór mazé zudi maiyafuaye zudi Bormá hotá nozainlé, maiyafuaye zudi Ingilic hotá nozainlé, bekkissú nozainlé, toi hókumot loi hotá hoói nofaillé, farar mazé duizon asé de hókumot loi hotá hoóiya, ítarare tabbi dóra noforibó né? Añáre ekkán endilla hotá hoóso né hókumot loi, añáre eén gossó né, eén hoóiso, eén hoó noforibó né? Toi eén hoó aiccí de kiyólla, híba, moulovi ókkole de asé Bormís foribólla kucíc nogoré de tolla. Zudi bekkúne Bormá hotá zainlé, tabbe hone gorí faribó? Keéngorí goríbo tabbe? Hér buzí moulovi ókkole zainlé aró ze zuit, honíkka gorí nofaribó, honíkka tíai nofaribó. Tabbe uggúa uiththé néki decór mazé, tabbe keéngorí goríbo? Zettór mazé hókumot aibó, yéttor mazé Bormá hotá ze zane taré di zargói hókumot. Bormá hotá ze zane taré di zargói. Toi moulovi zudi Bormá hotá zane de óile moulovi di nozaibó né hókumot? Hé? Moulovi dibo to. Toi mouloviye uzu goríbo de na. Hóraf bála de burare sóiyi goitté, mane de asé moulovittú pawar táa foribó. Islamor intiyo pawar táa foribó, hókumotor intiyo pawar táa foribó. Hókumotor intiyo pawar faile Islamor yián pawar dahái faredde. Islami pawar dahái faredde. Hókumotor intiyo zudi pawar no táke de óile Islam keéngorí daháibo moulovi ókkole? Ar moulovi ókkolor to ham nái. Honó ham. Modorasar baade ar honó ham nái. Héçe hodún feti moulovi hodún niyóle. Híine de asé ikká ikká dorhas diyéri. Keéngorí besara inde. Manúiccún bekkún fuainnúnor de asé borbad di félaidde. Urdu urdu foraiyaré. Honó sóiyi moulovi yó no, urdu foijjé yó de moulovi no. Ó bazi ókkol, mor hotár mazé tuáñra buzí faro né, hoói no faro mor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuáñra meérbani gorí, tuáñra tinnán sisottú e boro boro nuksan goródde iín niyarai félottú decóttu. Añárar decór mazé Urdu adde Farsi foredde modorasá iín niyarai félo. Bormís adde Ingilícor mazé foraile, yíanore de asé tuwaijjó do. Yíanor mazé saáijjo goró bekkúne. Ingilíc adde Bormís. Bormísor mazé moulovi ówa foribó, añára Bormar Bormís moulovi ówa foribó. Ingilíc moulovi ówa foribó. Duniyai bekkún duñri fare fán, Amerikát de zaiyóre waz gorí fare fán. Bormís moulovi ówa foribó. Urdu moulovi adde Ingirazi moulovi ówa foribó. Urdu moulovi añáttu no lager, Urdu mastor ó no lager, Urdu moulovi yó no lager, Urdu Farsi yó no lager, Urdu yó no lager. Añáttu cúde lager de Bormís adde Ingilíc. Arobi de asé, asé. Bormísot foillé yó Arobi asé, Ingilícot foillé yó Arobi táa foribó. Hádis Kuranore de asé, Bormísot adde Ingilícot báñgibo de. Iín aññí eçé, aññí age añára iín hoói no fari. Añára Rengun zaiyóre buzí faillám de, añárar dec kiyólla endilla óiye, añára kiyólla endilla óiye de. Añárar uore musibot kiyólla aiccé de. Hotá zainle mani de asé Mogor goru Ruáingaye hái fare. Hotá zainle. Mogor goru añárar bosón. Añárar iyar maincé hotá zudi zane de íte Mogor goru mani de asé Ruáingaye hái fare. Añára hotá no zani, honíkka no zane. Iya Bormísor mazé hotá hoódde, Abu Majede baade ar honíkka hotá hoódde Majed nere. Ki hoódde, ki no hoódde, añára to buzí no farir. Añára maincé buzí farer né? Iya Bormai goi hoódde, hók hotá niyolodde iya, iya, masha Allah. Hé, galali gorí gorí hotá hoódde iya. Mogore galali gorédde. Giyane ne, Rekain Dain hontú aiccé, Rekain Bini hontú aiccé. Yián de Arkan Bini. Arkan Dain yián. Tuáñra zate, Boma Bini hontú niyalaiyé. Ín hoó gail didi hoódde. Tuáñra kome buzón né? Abu Majid hoói dile to buzile buzé diri. Añáráttu 24 gónta Moge ki hoódde, Bormaye ki hoódde, ín uzu kiyal gorá foredde. Añára uzur ín añáráttu no rake. Bangladecóttu zan 2 tiañr dóre, 4 tiañr dóre ze asé, giyar akbar aniyaré moloi ókkole foredde, Urdu akbar. Ki dekíle kiyamot lage de mottú. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.